Kökke baqıñız, dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada parıldap bekley. Kökke baqıñız, dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada parıldap bekley. Sizge oyunlarını can-yürekten bağışlar, Urf-adetleri ile daima yaşar. Sizge oyunlarını can-yürekten bağışlar, Urf-adetleri ile daima yaşar. Yıldızlar, yıldızçıqlar bizim adımız, Qırım Vatandan çıqtı bizim namımız. Yıldızlar, yıldızçıqlar, milliy oyunlar, Gece-kündüz oynap, yırlap, quvanç bağışlar. Secelil ağa, toqtañız, bekim qızlarnı beklemege kerek. Ablâmit, qoysa, sen ne, qızlarnı bilmeysiñmi? Daa eki saat boyalarnı yaqıp oturacaqlar. Kel, özümiz başlayıq, yahşımı? Kel, buyur. Yıldızlar oyun ansambliniñ icrasında Aq bardaq oyunı sizler içün bağışlandı. Alğışlar, cemaat! Selâm aleyküm, sayğılı musafirler, hoş sefağa keldiñiz! Selâm aleyküm, vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Bugün acayip kün, acayip bayram, beklenilgen bayram, dostlar. Secelil ağa, toqtañız, toqtañız, bekim Gülzar tatanı ve Adileni bekleyik. Ablâmit, qoysa, raatlansınlar. Bugün, işte, baar, qızlar içün lâyıq raatlanmağa bu künleri. Yahşımı? Yoq, men olarnı bilem, kinip quşanı bekleyler, davet etmesek, canları ağırır. Bir taraftan sen de doğru aytasıñ. Aydı, keliñiz, çağırayıq bizim qızlarımıznı. Dostlar, alıp barıcılarımız Gülizar hanım ve Adile hanım çıqalar sanağa. Alğışlarıñız ile. Merhabalar, ürmetli musafirler, ana-babalar ve bita qartbabalar! Yıldızlar ansamblniñ ananeviy kontsertinde sizni can-yürekten selâmlaymız! Qızlar, sizge ise bahşışımız bar. Öylemi? Körgendirsiñiz belki attan kelgeniñizde, mına bu çiçekler sizge. Çoq sağ Bütün oluñız. erkekler, efendiler adından bayram, baar bayramına bağışlap sizge berile. Çoq sağ oluñız, ürmetli seyirciler, Yıldızlar ansambli sizler içün bugün kerçekten de acayip baar bayramını bağışlaycaqlar. Sizlerni acayip oyunlar, kerçekten de güzel sanalaştırmalar ve mahsus sürprizler bekley. Mahsus sürprizler dedik, olarnı biz mıtlaqa kontsertimiz devamında körecekmiz ve epimiz, eminim ki, bu kontsertten soñ hoş duyğular ile evlerimizge qaytarıq. Öylemi, balalar? Ebet, endi ise kontsertimizni başlamağa vaqıt keldi. Qarşılañız, ilk baar yırı! Baar mevsimi devam ete, aqiqiy sıcaqlar kelmekteler, dostlar, avasından duyula, Qırımnıñ avasından ve tezden, baarden soñ yaz da olacaq, bizler epimiz tarlalarğa çıqıp, ceviz, bereketler, boğdaylarnı, pamuqlarnı cıyıp başlaycaqmız. Ve şimdi siziñ diqqatıñızğa Pahta oyunı. Qarşılañız! Adile, ya sen qaç yıl devamında Yıldızlar oyun ansamblde oynaysıñ? Üç yıl devamında, bu vaqıt içinde men pek çoq kontsertlerde, syomkalarda ve festivalde iştirak ettim. Men Mayahanımnı pek sevem, o biz içün nümüne. Maya Nafiyeva yıldızlarğa ekinci ana oldı. O, er bir balağa diqqat ayıra. Şimdi bu sanada ana sevgisini aks etken oyunı olacaq. Ebabil oyunı Maya Nafiyeva ve onıñ talebeleri icrasında. Qarşılañız. Yıldızlarnıñ oğlanları ve Aziz Mustafayev. Gürdeli alqışlar, Qarasuvbazarda olğan Yıldızlar oyun taqımı. Qızlarnıñ ağır avasını bizler epimiz seyir ettik, zevq aldıq ondan ve şimdi sanağa Qırımnıñ Qırım folklor ansambliniñ qorantasından kelgen artist çıqacaq. Elbette, Maye hanım Anafiyeva Qırım folklor ansamblinde endi çoq yıllar devamında öz faaliyetini köstere ve Qırım ansamblinde qırımtatar halq milliy oyunlarını oynay. Men içün şahsen Qırımda eñ güzel artist Maye Anafiyeva. Bilesiñ ne içün? Ne içün? Çünki bugün onıñ kontserti. Ekinci yerni men ise Arsen Bekirovğa berer edim. Bilesiñ ne içün? Ne içün? Çünki şimdi o sanağa çıqacaq, sayğılı dostlar. Arsen bey Bekirov! Çifte telli yırı ile alğışlaymız. Çifte teli odam. Alğışlaymız Yıldızlar ansambli. Ve parlaq, istidatlı, qabiliyetli Arsen usta Bekirov Yıldızlarnıñ baleti ile aytsaq da ola. Er bir insan öz arzu ile yaşay ve aytalar ki, eger de bir şeyni can-göñülden isteseñ, o mıtlaq kerçekleşer, arzular kerçekleşe. Şimdi bizler epimiz eñ böyle bir manalı çıqışlardan birisine dalacaqmız, Maye hanımnıñ ve çoqusı qadınlarnıñ ruyalarına dalacaqmız. Beraberlikte Qoqlaçıqlar oyunı siz içün. Maya Nafiyeva öz sırlarını aça. Bugünki kontsert bu aqiqiy de, aqiqaten oyun bayramı. İşte, zemaneviy oyunlarnı kördik, lâkin buña baqmadan biz daima qırımtatar halq oyunlarını inkişaf etmege tırışamız. Maye Anafiyeva bizim medeniyetimizge, urf-adetlerimizge ve elbette milliy oyunlarımızğa yüzlerce balalarnı ögrete. Ve şimdi, dostlar, er bir ders neden başlana? Men bilesem, er bir bu kibi mekteplerde dersler ağır ava ve haytarmanıñ areketlerinden başlana. Ve şimdi, dostlar, Zilfi Siya adlı ağır ava ve haytarma sizler içün bağışlanacaq. Qırımda nam qazanğan artist Maya Nafiyeva! Elmaz adlı halq türküsiniñ nağmesine qoyulğan, sanalaştırılğan oyun oldı, dostlar, Yıldızlar ansambliniñ icrasında. Aslında elmaz bu tek ad degil de, bu tılsımlı taş. Öylemi, Secelil? Öyle olsa kerek, e, elbette, elmaz, dülber, tılsımlı taş. Bilemiz ki, yaqında bir bayram olacaq ve aslında baar mevsiminde çoqusı aqaylar öz apaylarına çeşit bahşışlar yapa, öylemi? Öyle olsa kerek, elbet. Elmaz taşından daa güzel bahşışlar öyle. Vnimaniye, yani diqqat, çiçekler, aş pişirmek mümkün. Ve, bilesiñ, bazı apaylar deyler ki, dülberler, yani çirkinler dülber olmaz, altınlar taqmaq ile. Mına menim de apayım da aynı öyle. Demek, apayıña elmaz taşını bağışlamadıñ, öylemi? Ömürimde? Bir vaqıtları olğan edi, amma yaqında közde öyle planlar yoq, kerçek desem, bu sürpriz kibi olmaq kerek. Aslında şimdi bu sanada olacaq tılsımlı taşlar, eminim, iç bir qadınnı, iç bir bugünki bu salonda oturğan seyircini ayrette qaldırmaz. Sayğılı dostlar, Maye hanımnı onıñ arqadaşları areketçen, hayatsever insan olaraq tanıylar ve biz epimiz bilemiz, epimiz buna şaatmız, er yıl eñ azdan bir-eki yañı oyun sanalaştırıla ve bu yılımız da ağır olsa da istisna olmadı, şimdi sanada premyera, dülber bir oyun. Tılsımlı taşlar sizler içün! Taşlar bile canlana icat neticesinde. Aziz anam, anaçığım, seni candan severim, sen menim bir danemsiñ, elleriñi öperim. Sağ oluñız, anaçığım, quvançıñız ep artsın, oğursızlıq, hastalıqtan Allah sizni saqlasın. Balaban olsam, anam, seni baqacam. Güzel bahşışlar, anam, sana alacam. Er vaqıt sana, anam, yardım etecem. Yanaqlarından, anam, seni öpecem. Anaçığım, azizim, menim bir tanem. Seni pek, seni pek, seni pek sevem. Anaçığım, anayım, menim mulâyım. Sevginen quçaqlayım, candan öpeyim. Lezetli aşlar, anam, sen pişiresiñ. Er vaqıt menen, anam, oynap kezesiñ. Dülber bahşışlar, anam, maña alasıñ. Canımdan seni sevem, eñ güzelimsiñ. Anaçığım, azizim, menim bir tanem. Seni pek, seni pek, seni pek sevem. Anaçığım, anayım, menim mulâyım. Sevginen quçaqlayım, candan öpeyim. Anaçığım, azizim, menim bir tanem. Seni pek, seni pek, seni pek sevem. Anaçığım, anayım, menim mulâyım. Sevginen quçaqlayım, candan öpeyim. Sevginen quçaqlayım, candan öpeyim. Tebessümniñ yırcılarına maşalla ve aferin! Selâm aleyküm oyunı, aleyküm selâm, oldı bizim dostlarımız, qardaşlarımıznıñ icrasında. Söz sırası, bugünki kontsert belli bir oyuncı Maya Nafiyeva tarafından azırlandı. Biz bilemiz ki, Maya hanım tek Mına, Yıldızlar oyun ansamblinde degil, bunen beraber mekteplerde, 42-nci, 44-nci mektepte çalışa, universitette dersler bere ve bunen beraber Qırım folklor ansamblinde çalışa. Onıñ esas maqsadı bizim halqımıznıñ urf-adetlerimizni, medeniyetimizni saqlamaq ve yaş nesilge oña sevgi aşılamaqtır. Elbette, tek birinci baqıştan bu yerde tek oyunlar ile bağlı şeyler olıp keçkeni körüne, amma bu meseleniñ terenine baqsañ, añlaysıñ ki, bu yerde tek oyunlar degil, bu yerde em güzel terbiye aşlana, bu yerde em ilham doğula balalarnıñ yüreklerinde, bu yerde olar öz küçlerine işanıp başlaylar ve olarnıñ yürekleri açıla er taraftan, yani olar Balaçıqlarımız, kelecek nesilimiz mında inkişaf ete, pek ciddiy bir iş alıp barıla. Ebet, ve bunen beraber bu salonda oturğan ana-babalarğa çoqtan-çoq teşekkürler Maya Anefiyevanıñ adından sizge aytmağa isteymiz, çünki siz öz balalarıñıznı Maya hanımğa ketiresiñiz, vaqıtıñıznı zaya keçirmeyip, vaqıtıñıznı İşte, vaqıtıñıznı ayırıp, Yıldızlar ansambline qatnaysıñız. Onıñ içün sizge çoqtan-çoq teşekkürler bildiremiz. Alla yapqan eyiligiñizni qaytarsın. Bu alğışlar analar, babalarğa olsun. Ve endi sana artında Sesler eşitile, dersiñ bir güdürdi kele, dersiñ yağmur yağacaq şimdi, amma şimdi addiy yağmur degil, bereket yağmurı yağacaq, saçılacaq bereket epimizge, çünki dügün başlanacaq bizim eñ büyük sanamızda. Qırımtatar adetlerinden biri bu sanada kösterile. Qarşılañız! Azırsızmı? Azır olurlar, inşallah. Eki çeşme yan-yana, suv içtim qana-qana, Seni doğuran ana, olsun maña qaynana. Salla-salla, salla-salla mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Salla-salla, salla-salla mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Bir dalda eki miras, Biri al, biri beyaz. Yalvarırım men saña, Bir mektüpçik maña yaz. Yıldızlar kontsertiniñ eñ parlaq oyunlarından birisi, Tügün oyunı. Bizim parlaq yardımcılarımız da çıqsınlar ortağa. Ayrıca alğışlar Ablâmit efendimizge ve Adile hanımğa. A? Ablâmit maşalla maşi. Belledim, men belledim ezan aytılıp başladı, onıñ içün deyim. Sağ oluñız. Sayğılı dostlar, mına dügün bereketiniñ şaat oldıq. Bizler sanamızda toy müitine daldıq beraberlikte, amma şimdi Ramazan ayı ve Ramazan bereketi ve Maye hanım sana artında aytqanı kibi, üyken gruppamıznıñ aman-aman episi balaları, ortancı gruppasınıñ çoqusı balaları orazalı ekenler. Maşşalla olarğa daa bir kere Alla qabul etsin. Bizim oyun bayramımız ise yavaş-yavaş soñuna yete, lâkin sizni daa sürprizler bekley. Bu çıqışqa baqıp tap men oynamağa ve yırlamağa istedim. Eminim, nevbetteki oyunda iç kimseni pervasız qaldırmaz. Tebessüm ansambliniñ solisti Yusufnıñ icrasında Ay Vasil yırı. Qarşılaymız! Ayvasılnıñ yolları oba töpeli, Ayvasılnıñ qızları pek de erkeli. Göñlüñ olsa kel yigit, uzat sen eli, Ayvasıl qızlarıñı közü sürmeli. Ay nasıl, vay nasıl, dülber Ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqran sızasıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber Ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqran sızasıl. Ay doğar deñiz betten yol açar bize, Sevgi şavlesin saçar o betimize. Demek eyilik iste o ekimize, Baqır anahtarçığın ellerimize. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Ay nasıl, vay nasıl, dülber ayvasıl, Qızlarıñı sorasam, aqransız asıl. Çoq sağ oluñız. Mına böyle bir yır oldı, lâkin şimdi bizim kontsertimizniñ kulminatsiyası yaqınlaşa. Soñki bir qaç çıqış eñ parlaq, eñ kütleviy olacaq, qısmet etse, ve eñ şeñ. Ve nevbetteki bu yerde. Sizge bağışlanacaq oyunnıñ adı Şeñ nafile degil. Şeñ oyunı. Siziñ gürdeli alğışlarıñız ile. Mına böyle acayip, güzel, parlaq ve unutılmaz bayram bugün sizge bağışlandı. Sağ olsun yıldızlar, sağ olsun seyirciler ve sağ olsun bu dülber renklerni, duyğularnı yaratmağa yardım etken bir insan. Şimdi bu sanağa, bu kontsertni yapqan insannı, qırımtatar oyunlarınıñ qırıleçesi desem yañlışmam, bizim belli ustamız, ocamız, oyuncımız, horeograf Maye hanım Anafiyevanı davet etemiz! Eñ gürdeli büyük alğışlar Maye hanım! Selâm aleyküm, sayğılı ana-babalar, bita-qarbabalar ve bizim sevimli musafirlerimiz. Bu baar bayramıñız mubarek olsun ve tutqan orazalarıñız Alla qabul etsin. Bu balalar, bunda pek çoq bala oraza tutalar. Balalar, maşalla sizge! Sağ oluñız sizge, kelgen içün biz qol tuttıñız. Sağ oluñız sizge! Sağ oluñız, yıldızlar! Daa sağ ol aytmağa isteyim. Mına bu qızçıqqa. Sağ ol aytmağa isteyim. Er vaqıt pek yahşı özüniñ işin bileler. Bu menim dostlarım Sicilil, Gülizar hanum, sağ oluñ Sicilil bey ve Gülizar hanum. Sağ oluñız balalar, çoq sağ oluñız. Ve bizim eñ küçük, sağ oluñız balalar. Ve şimdi bu sanağa Qırım folklor ansambliniñ yolbaşçısı, Qırımda, Ukrainada ve Tataristanda nam qazanğan sanaat erbabı Server Kakuranı davet etemiz. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, qıymetli vatandaşlar! Elbette, bahar degende epimiz içün Sevgi demek, epimiz içün bizim köz ögümizde bizim qadın-qızlarımız kele ve şu bayramnı, elbette, biz mıtlaqqa qarşılaymız ve bağışlaymız. Ve bugün şu bahar nefesi sizlerge yahşılıq, Bir baht ketirsin, aileleriñizge sevinç, quvanç, muabbetlik, halqımızğa tınçlıq, amanlıq, sağlıq, selâmetlik, balalarımız da çoq bahtlı olsunlar. Elbet, bayram, bayramnı bayram olıp köstermek Onıñ üstünde çalışmaq kerek ve bugün siz köresiz, yıldan yılğa büyük işler yapıla ve şu nesil doğru yolnı alıp, demek, kelecegimiz körüne, parlaq, sağlam olacaq ve onıñ üstünde çalışqan insanlar, büyük ustalar, halqımıznıñ büyük sevgisini qazanğan oyun ustası, ustazı, ocası ve bizim halqımıznıñ ve Qırımda nam qazanğan sanatçı Mayye hanum Anafiyeva çalışmaqta. Elbet, Mayye iç toqtamadı, toqtamaz ve onıñ işleri bek belli ola. Körüne halq qabul ete ve bugün biz büyük bir bayram sezdik epimiz hep beraberlikte. Ve er bir milletniñ bayrağı bar, er bir milletniñ gimni bar, er bir teşkilâtnıñ da bayrağı, gimni bar. Bizim Yıldızlar ansamblimizniñ da bayrağı ve gimni bar. Şu gimni ile biz şu kontsertimizni yekünlenemiz. Yaşasın Yıldızlar ansambli! dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada parıldap bekley. Kökke baqıñız, dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada parıldap bekley. Sizge oyunlarını can-yürekten bağışlar, Urf-adetleri ile daima yaşar. Sizge oyunlarını can-yürekten bağışlar, Urf-adetleri ile daima yaşar. Yıldızlar, yıldızçıqlar bizim adımız, Qırım Vatandan çıqtı bizim namımız. Yıldızlar, yıldızçıqlar, milliy oyunlar, Gece-kündüz oynap, yırlap quvanç bağışlar. Yıldızçıqlar parılday, öz sevgini bağışlay, Arzu-niyetlerine ümütnen yaşay. Yıldızçıqlar parılday, öz sevgini bağışlay, Arzu-niyetlerine ümütnen yaşay. Kökke baqıñız, dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada parıldap bekley. Kökke baqıñız, dostlar, yıldızlar iç körünmey, Olar epsi sanada sizlerni bekley. Yıldızlar, yıldızçıqlar bizim adımız, Qırım Vatandan çıqtı bizim namımız. Yıldızlar, yıldızçıqlar, milliy oyunlar, Gece-kündüz oynap, yırlap quvanç bağışlar. Yıldızlar, yıldızçıqlar bizim adımız, Qırım Vatandan çıqtı bizim namımız. Yıldızlar, yıldızçıqlar, milliy oyunlar, Gece-kündüz oynap, yırlap quvanç bağışlar. Yıldızlar, yıldızçıqlar bizim adımız, Qırım Vatandan çıqtı bizim namımız. Yıldızlar, yıldızçıqlar, milliy oyunlar, Gece-kündüz oynap, yırlap quvanç bağışlar. Gece-kündüz oynap, yırlap quvanç bağışlar. Quvanç bağışlar. Bugün acayip bir bayram oldı. Razım, eminim, bu kontsertni er kes pek bekledi. Bu sanada parıldağan yıldızlar er kesge güzel keyif bağışladı. Endi ise sizlernen sağlışmağa mecburmız. Muqaddes Ramazan ayı hayırlı olsun! Baar mevsimi tek yahşılıqnı ketirsin! Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, sağlıqnen qalıñız! Körüşkence, ürmetli seyirciler, biznen olğanıñız içün çoq sağ oluñız! Ay!